Ja tegemist on 20 ruutmeetrise majaga, kus on olemas siis kõik funksioonid, ehk seal on olemas WC, magamiskoht, köök, elutuba. Ja see arhitekt on Mari Hundi poolt loodud, ehk tema on selle kontseptsiooni vaimne ema. Ja selles mõttes on siin olemas kõik, mis elamiseks on vaja ja oluline on see, et meie ümber on männimets ja see kõik nagu harmoniseerub selle majaga. Sina kui looja maag ütleb palun, kas ja miks me üldse vajame selliseid maju näiteks? No maju vajab inimesele pärast, et ta saab ennast väliskeskkonnast eraldada ja tal on seal soe ja mugav olla, et meie kliimas on väga oluline, kus me saame ikkagi ilmastiku eest varju minna. Ja teisalt ka maja annab meile sellise turvalisuse tunde, et küsimus on selles, et kas maja peab olema suur või väike, siis täna see maja, mida me siin vaatame, on 20 ruutmeetrit ja selle 20 ruutmeetri peal saab põhimõtteliselt elada täisväärtusliku elu. Seal on olemas eraldi magamisnurk, WC, panipaik, kraani, köök, suurtuba. Ehk kõik selleks, et see ennast hästi saaks tunda, on siin olemas. Ja selle võlu on veel selles, et kuna ta on tõesti ainult 20 ruutmeetrit, siis see ongi väga vähe. Aga selle plussiks on siis see, et ka selle kütte ja halduskulud on väga madalad. Aga mina vaatan seda, et maja on kuidagi väga suur. Et kas sa tõid ühes tükis siia või kuidas ta see üldse tekkis? See on valmis tehtud ikkagi jah, töökojas ja kohale toodud ühes tükis sellise moodulina, nagu ta siin näha on. Ja selleks on eraldi sellised transportipartnereid, kes meil aitavad seda siis paigaldada üle Eesti, kuhu on vaja. Ja see maja on tõesti, ta on kuidagi väga kõrge, et kas üldse annab, kuidas üldse võimalik on sellised nagu siia toomine, ma ei kujuta ette. Ja, et täna Eestis on selline 20 ruutmeetrit on väga lihtsa. Ma mõtlen just kõrgust. Kõrgust, jah. Ma tahtsin sinna jõuda, et kõrgus tuleneb sellest, et selle kõrgus on 4,6 meetrit. On see kõige kõrgem punkt ja see on tingitud ainult sellest, et kui siia alla panna madal treiler, siis see ongi maksimum, mida mööda maanteed saab vedada. Ehk selle maja kõrguse dikteerib tegelikult täna transporti võimalikus. Ja iseenesest selle minimaja saab või võib ka teha 5 meetri kõrguse, aga siis tuleb juba see, et seda tuleb ehitada koha peal või siis kahest erinevast tükist ehitusplatsil kokku panna. Kas siin elatakse talvel ka? Siin elatakse aastaringselt. Ja muidugi see mets inspireerib ikka päris, kujutage ette, siin linnud laulavad ja muidugi praegu, et siin poisid kopsivad oma tööriistadega, aga käivad viimased parendustööd. Ja mina tahaks kändale sellist elamist metsa. Aga mis siis teha, kui näiteks sul ei ole maad, kuhu seda panna? Aga tahaks elada metsas. Kas sa teeksid, leiaksid lahenduse nendele, kellel pole maad? Jaa. Kindlasti on olemas ka selleks lahendus, et maad saab alati rentida, saab võibolla mingi omanikuga kokkuleppele, kes lubab oma maa lapile panna sellise väikse maja. Sest kui me vaatame teda siin metsakeskkonnas, siis ta harmoniseerub siia väga peenelt, nii et ja pigem nagu kaunistab seda tervikut, et igal juhul on erinevad variandid, et kas rentida maa, saada kokkuleppele või siis osta. Ja noh, meil on olemas ka mitte metsakeskkonnas pakkuda üks kinnistu, kuhu me saame panna neid maju,
kui endal maad olemas ei ole. Et ka see võimalus on olemas. Ehk siis, et sa saad leiad lahenduse nendele, kes siis tahaksid lihtsalt minimaajas elada. Ja, et, ilma maad omamata. Ja ka see on sellepärast, et see maja on nagu lihtsalt teisaldatav, et kui näiteks on vaja see maja siit ära kolida, siis on võimalik see ühe päevaga viia ühest Eesti otsast teise Eesti otsa. Et ka see on võimalik, et me ei ole kuidagi seotud selle majavapiga, kus me praegu oleme. Väga hea. Kuule, aitäh sulle praegu. Ja ma tänan ja me jätkame oma püha üritust.